Ula çi jî bêjim wa xelîl berlikava ye. Xelîl Berçava ye. Xelîl Berçava ye gere tu bêjî. He? Çi be? Hadi pirek. Nasıl öyle? Biraz şaka ne be? Yani saat 12 de matine fıraka şu şey de kırmızı derbe. Tene hakikaten mutfak. Hadi. Yeki de çibam der Meryem el şi bu hadi pirek. Waji derbe meşxara sohbet dikir û dê neqil qajinî wan kir. Dezgah dir bu. Ha dezgah. Şu dolap tane o dezgah bana. Çiçek tane. Kur'an'ıma düşecek diyorsun. Saat tam bir oldu. Yemek yemiştik. Tabaklar hepsi buradaydı yıkanmadan. O geldi yıkamaya başladı ben de dışarıda sigara içiyorum. Eyvallah em misafirê datin. Me şîva xwe xwar bû û em çûbû me firaq tev li vir mabû. Em jî hatin got wela ceşxarekî devre bikişîn me ew jî firaqê xwe başlamış kir. Wan arê de nîv saet nexediye saet bû yek û neqlik wajînî wan kir. Em wela min got ceyran wan girtiye. Em hatin kêva xêrî tev xirabî. Ê wela çamaşire, buzdolabı, fırûne, tabak yani tiştekê nemaye. Tiştekê di mutfaqê de bê tev çûye. Wela em dixwazin yardım me re bikin. Wela em kiracî ne. Daima me vê derê bûn jinik nirx firaq miraqê xwe tişû şê xwe dikir ez jî mala xwe hatim mala wê got kaş gotê paşê wî bi zilamê min û êw devê dê rûniştibûn. Em rûniştîbûn me hatim wisa me xeber da cakê qirçeqirç qaş çava hat. Em ez dîna got me dî me dîxwar sta hate xwarê hate xwarê me bi destê me qêrî me çû me nizam çav derketine derve em reviyan. Yanî me bi zorê me xwe xwe heta xwe las kir. Mutfexan tê tê tiştek tê me temam eşyayan çêr me feqîn perîşan in. Ama ji bo Xwedê manê got tişê ji wan bê bira yardimê bo ra bikin tişkê ji wan re mayê kirêcînê. Ben İlo Mahalle Muhtarı Mehmet Bars. Dün akşam e, soğur vaktinde İlo Mahallesi 626 sokak No 7'de ikamet etmekte olan Yunus Ali Bollu e, adlı vatandaşımız mutfağında oluşan bütün e, mutfak tavanı e, üzerlerine düşmüş. E, çok fakir, perişan bir ailedir ve kirada oturmaktadır, işsizdir, hastadır ve e, gerek e, çamaşır makineleri, e, fırınları ve bütün mutfak eşyaları e, tahrip olmuş. E, bütün vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza bu Ramazan'dan dolayı e, hayırseverlerine de sesleniyorum. E, valiliğe ve belediyede sesleniyorum. Bu vatandaşlarımıza yardım ellerini uzatsınlar ve bir an önce bu mağduriyetlerini gidersinler. Çünkü gerçekten bunları temin edebilecek, o e, onarımı yapabilecek güçte değiller. Ve bunun için bütün vatandaşlarımıza e, çağrıda bulunuyorum. Bu insanlarımıza yardım ellerini uzatsınlar. Teşekkür ediyorum.